course, anything that sits between the strings will influence and affect what these vibrations are and how the string vibrates. Inside the neck is also carbon fiber reinforcements that I laminate the neck with in a technique that I developed myself. と同時にネックには、カーボンファイバーの補強材が彼の考案した独自のテクニックで、ラミネートされています。By using light materials, light and stiff materials, I achieve a very lightweight guitar that still has sustain just as good as a heavy Les Paul or anything. 同時に例えばこのボディの、スワンパー手段のように軽くて硬い材だったり、そういう適切なマテリアルを選ぶことでレスポール同様にその重いギターと同様な長いサステン、もともと軽いギターっていうのはサステンないって言われてたんでが得られるようになったそうです。Again, all of these things put together, I came up with this. So feel better, sound better. When you feel good, you play better, and that comes out in your music. こういったすべての経験をもとにして、彼自身が発見したそのフィールベター、サウンドベターということで、その心地よければいい音が出せる、出るということを発見したそうです。So that's a little bit of history of the design itself, and I had my first guitar completed around 2010, and Nokina-san was my first ever customer to purchase a guitar from me. 今までのがちょっとしたこのデザインのヒストリーなんですけど、彼がギターを、実際、長い間ギターは趣味であったりで作ってたんですが、2010年に初めてオンラインで売り始めた時に、実は世界で初めてそのギターを買ったのが僕でした。So I'm very pleased to be part of having a small piece of Japanese culture and knowing you. そういったことがきっかけでこういった場が設けれることができてとても嬉しいということです。Nokina-san's guitar was a six-string guitar, much like this one. And out of the blue, an artist called Chris Letchford sent me an email and said, I've seen your guitar, can you build me a seven-string guitar? で僕のその時のギターはまさにこのギターのように6弦のものだったんですけど、その時にそのクリス・エッジフォードさんという、スケールズサミットのギタリストの方が彼に連絡をして、オラのギターを見たことがあるんだけど7弦を作れないのかというメールをしたそうです。So I was a little bit afraid, but of course I said yes. それまで6弦しかデザインしたことがなかったので怖かったそうですけど、できると言ったそうです。So my first ever guitar was built for Chris Letchford, that I built to order, that someone asked me for specific specifications. And that became what for Strandberg now is called made to measure. I can build guitars where I adjust the scalings, the neck profile, and the layout and everything of the pickups specifically for the player. その流れからクリスさんに初めてその彼の求める例えばスケールの長さだったり、ピックアップの配置だったりっていうものを、彼の要望通りに作ったものギターがきっかけでメイドというミージャーというラインを彼自身が作るスウェーデンのラインで、始めました。So that the collaboration with Chris led to another collaboration with Tosin Abasi of Animals as Leaders, and the specifications of the 8-string guitar that I built for Tosin Abasi has then become a production model guitar that you can also buy. その流れで、アニマルス・アズ・リーダーズのトーシンアバシさんが彼の方にギターのオーダーをその自分のスペックに合わせたものを作ってくれって言われたそうで、それ実際に作ったものが、今 US の方でアメリカの方で作っているカスタムショップのプロダクションモデルになったそうです。And, the second round of work with Chris Letchford became Chris Letchford's signature model, which you can also buy.
その後クリスさんの方もその一番最初に作ったギターのスペックとは違うんですが、7弦の方でシグネチャーのモデルが出ました。Through my relationship with Chris and Tosin, I got to know Misha Mansour, and my so-called Bowden 7 model is taken from the specifications that I developed with Misha Mansour. その流れでペリフェリーに行ったりそのミッシャマンサーさんを知って、ミッシャマンサーさんの方からのシグネチャーモデルです。今ちょうどそこにあるモデルです。And that guitar there is the result of making a 6-string version of his specifications. 今ちょっとオラさんの方の話で最初にあったのは7弦の方のモデルだったんですけど、こちらは6弦の方の彼のシグネチャーモデルですね。What's great about knowing these guys is that Tosin actually told Paul about my guitars. こういった流れでトーシンさんがそのポール・マスビダルさんにストランドバーグのギターの良さを説明したそうです。So we started working together, and the result is what Paul is holding now, which is his signature guitar. その結果がもうこれは出て1年以上経つんですけど、US の、ポール・マスビダルさんのシグネチャーモデルになりました。The result of the production guitars is what you see here. There's the Bowden OS6, which is a 6-string guitar, of course. They all have a swamp ash body, a flame maple top, a maple neck, but it has options for either a bird's eye maple fretboard or a rosewood fretboard. こういったまずはスウェーデンのその全て一から作ってメイドトゥミュージアのライン、そして、アメリカ製のプロダクションラインを通じて今韓国製で、ある程度スペックは固定になるんですけど、3種類のカラーと2つの、フィンガーボードのバリエーションを選べるギターの開発に成功しました。And the Bowden OS7 is similarly spec that also has uses the same material combinations. But slightly different scalings. The Bowden OS6 has 25.5-inch to 25 inches, and the Bowden OS7 has 26.25 inches to 25.5. そのボーデン OS のラインでは今6弦と7弦のものがあるんですけど、そのそれぞれでは、ファンフレットの、スケール長が違います。And later this year, we will also have the Bowden OS8. Which is again based on the original Tosin Abasi specifications, which is 28 to 26.5-inch scale lengths. この後今年の終わりの方にかけて、8弦の方28、7弦の方で26.5の東進山さんのさっき言ってたアメリカのプロダクションモデルがベースになったものの韓国製の OS8 というものを発表する予定です。And they all feature the Endure neck. They all have 24 stainless steel frets, and they all feature the same hardware. それらはすべて、先ほど説明した台形のエンデュアネックと24フレットのステンレスフレット、そしてすべてのこのハードウェアはアメリカ製、スウェーデン製と同一のものです。And also the lace pickups, the Strandberg branded lace pickups that you can see on those guitars over there. と同時にレースのピックアップが基本になってます。レースのピックアップっていうのはちょっと馴染みが薄い方が多いと思うんですけど、よく見ると分かるんですけど、中が中空になってまして、あれ自体がすごい軽いんですよね。なので、ストランドバーグのデザインのコンセプトにも合ってるし、でレースのピックアップっていうのはとてもハイファイでクリアな音がするので、それがこうストランドバーグのギターの、これ中が軽さを出すためにちょっとフォローで中空になってるんですけど、そういったもののこうエア感っていうものを、より出せる。まさにストランドバーグにぴったりなピックアップになっています。And what makes it especially exciting to be here today is that we've developed a limited edition round of guitars for Paul and for Plini. And what I'm holding now is the Plini version of the guitar, which has is inlay on the 12th fret. It's a crescent moon, I think the English name is. This has a solid Hawaiian koa top, Seymour Duncan Jazz and JB pickups, also swamp ash body, a matching wooden koa control cavity cover,
And then ebony fretboard instead of maple or rosewood as in the other OS guitars. で今日彼がここにいてとても嬉しく思っているのが今回この、実際にはこれ日本で世界で初めて公開されてで今後世界でも、すごい少ない本数ではあるんですけどちょっと販売予定があるんですが実際、ほぼ36本ないしは世界的に50本25本限定ぐらいで作られたのがこの、彼のプリーニさんとポールさんのものです。ポールさんに関してはもともとマスビダリアンという US のモデルを持ってるんですがあれとは別に今回新たに作りました。でポールさんとプリーニさんのモデルは似てるんですけどプリーニさんの先ほど今オラの方が説明がありましたけど普通のボデン、6と、ほぼ同様なんですけどトップがハワイアンコア材でピックアップはセーモアダンカーのものを載せていてでこれは彼の好みであるんです。で、フィンガーボードはエボニーという仕様になっています。であとは12フレットに彼のシグネチャーのメカ好きのインデが入っています。Today is also special to me because it's the world premiere of my fan fret tremolo. So this is the main difference with the Paul limited edition, which has a Masvidalian type inlay on the 12th fret. It features the same solid koa Hawaiian top, swamp ash body, but the tremolo. This is the first ever guitar that this fan fret design tremolo has been put on. So I encourage you to try it and you'll hear Paul playing it a little bit later. It uses the same tuners as the regular hardware, but it's mounted on a base plate which has needle bearings instead of a knife edge or ball bearings. It features needle bearings which are more durable and have better precision and better tone. 彼は今ワールドプレミアっていう紹介の仕方をしてみましたけど実際にファンフレットのギターでトラモノがついたギターっていうのは今まで世界でもほとんど考案されたことがなくてで実際にこういって市販化ちゃんとすることは多分初めてだと思うんですけどこういったものを彼は開発しました。でこれはポールさんの新たなシグネチャーモデルになるんですがプリニさんのモデルと全体的には一緒でただトレモロがついていて12フレットにはマスビダリアンの、ロゴが入っています。で彼が今説明していたのはこのトレモロ自体も彼のデザインによるもので普通のボールベアリングと違ってニードルベアリングっていうものを使っていてそれが非常に耐久性があって正確なアーミングができてかつ音にもいいということです。And only 48 of each were made for the entire world. 18 of each came here to Japan. So this, I think this is really an opportunity to also support the artists, but pick up a very unique guitar. これはさっきも言ったようにものすごい限定アイテムになるので、ぜひ彼の方もトライしてほしいということです。And with that, I think I will stop talking and Q&A. We can take some questions after you've played, I think. Maybe you want to say just a couple of words how you got to know me. ちょっと彼はちょっと喋りすぎたということでこの後すいません演奏に入るんですがその前にプリーニさんとボールさんの方が少し。I first heard about his guitars through Chris Letchford and Tosin Abassi and Paul, being just a fan of all of their bands. And I've never been a huge collector of guitars. I just played one Ibanez guitar for about 9 years, and I decided it was finally time for a new one. 彼はずっと7年間同じアイバニーズのギターを使っていてで全然そのいろんなギターに興味がなかったそうなんですけど、トーシンさんやクリスさんからいろんな話を聞いて、ついに新たなギターを持つ時だという気がしたそうです。So I emailed Ola and I said, "Hello, I'm a guitarist from Australia. Here is my YouTube channel. I really like the design." And basically, I emailed him just to skip the very long wait list to get a guitar made. 彼の実際の今スウェーデンで作ってるギターっていうのは5年待ちだったりするんですけど、そういったものをどうにかスキップしてギターを手に入れることができないかと直接メールをしたそうです。But I think if you have someone like him that can design a guitar like this, I think it's safe to say that he's quite a risk taker. So he took a gamble and thought that it might be worth teaming up with me, which is very flattering for me, and I think a lot of great things have come from that. そういった彼からのメールを
実際に受けてギターを作るようなことっていうのはとても、リスク、彼にとってもリスクだと思っていたそうで、実際にこうやって実現してくれてとてもありがとうと思っているそうです。So for me, it's great not only to get to play what's basically my dream guitar, but also to do things like this and to just go and have dinner with someone in Tokyo who has made the guitar that I play is a really lovely thing. 同時にそうやってギターを実現してくれたオーラさんと、東京で実際プレイしたり一緒にご飯を食べることができてもう最高だと言ってます。ポールさんの方から。 Thank you so much for being here and Ola and Shun for setting this up. I'm really grateful. I found out about, as mentioned, about Ola from Tosin. I was actually at his house and I pointed at his guitar rack and said, "What's that?" And he said, "You have to learn about these guitars," and then put us in touch, actually. So, and thankfully, I think it was 3 NAMs ago that we connected officially. But I have to hand it to Ola. I think he's on the cutting edge as a guitar designer and pushing the envelope, and one of the rare few willing to take risks and build an instrument unlike any other instrument out there. And he's also aligning himself with artists who similarly are approaching music that way. So I think it's a beautiful marriage actually that's happening here, and there's a lot of chemistry and synergy around his work. So it's we're all very excited to be part of this journey with you. ポールさんの方は、3年ぐらい前に、東進さんの方から実際に東進さんがストランバーグのギターを使ってるのを見てこれなんだという話になってでオラさんと連絡を取り始めたそうなんですけど、オラさんのそのギター作りに対するアイデアだったり姿勢っていうのがその自分のミュージシャンとしてのとても斬新なアイデアとすごい似ていたそうで、そういったことが一緒に仕事をしていく中でとてもいいシナジーを生み出しているということです。